Mis à part ar imawlan i yettili ahat l'amour inconditionnel, yerna ula ɣer imawlan tikwal tayri s les intérêts tettili. Yezmer lḥal ar imawlan ad ilin sɛan xemsa, setta n warrac, arrac neɣ tiḥdayin kif kif, ad iḥmilen yiwen neɣ yiwet ɣef wiyaḍ nniḍen. Ayɣer? Axaṭer winna yezmer lḥal ixeddem-asen le bien, yezmer lḥal yettaɣ-asen awal, yezmer lḥal yettɛawan-iten, et cetera, et cetera. Yella l'amour inconditionnel ar imawlan, di twacult, ar gma-k, ar weltma-k, et cetera. Axaṭer d yiwet twacult i tellam, d yiwen idammen i ken-ijemɛen, ukan ar yemdanen nniḍen ulac l'amour inconditionnel. L'amour inconditionnel n'existe pas ar yemdanen nniḍen, neɣ c'est très, très rare. Init-aɣ-id d acu tennam di les commentaires, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu tettxemmimem deg wayagi kunwi, est-ce que tumnem s tayri mebla les intérêts, neɣ ar ɣur-wen kunwi tayri tleḥḥu s les intérêts? Ad d-waliɣ les commentaires-nwen.